Sini media rokno, jeng tini angkito tini phone khobor mano, sini kaisa kormi, sini sengkrak, balai dokhana hamjak nai, sini diploma thani, warriors, Sudhir Deborma, mo East Belbari BC, kumte bazar ekdom nangjak, bini langma tini miya horni 11ta jorao cholangkha, jeng omo sini jotoro phaimanjak phainai sini MDC, XEM, sini jotono sini senior leader ro, amse naikol tonai ro, beton jongoro phai sok pailekha, bini folano, bini atmano shanti tongthong, rest in peace, jeng boto thangka oha yakare, jeng bini nukhung, te bini sajla ro tongo, jeng oro khana paikha bini besarok khorok buri tongo, tabo khorokni kaijakha tei khorokni tongkho, family to belai sukjaya, jin borok to borok sukba, toro maximum borok no condition hamyamang, bini umor kha prai 50 omhairo, o jorabo nukhung klang yakari klang thangka maneno nukhung guardian krei omharok belai birman, nukpaikya, gabo to belai sini bakhau nangnani kok, tai chungbo, omono bini condolence service rogo, sini party nengoi, besok sumanam to saimanya ko, omono jodio hapani hoti kuno extra susuda mangkai to chesta na khai tongo, tam khaiman, jeng bin nong boro kok salinai, tai oro je kana ginam sini boro jeng kok salaya kulai bini condolence service rog baki kaham ka khaya ko jeng pai ro horiman, obon tai chini bini atma shanti ngthong obon chini wansong tai prayer khai puito khaya oboni bagai bini atta jaga khona tongthong bo shanti manai tongthong tai bini nok nukhungo je tongnai bini bihi tai busa kharok bini yakhar klangai thaga boni bagai sing hatat khai khanawai sing obono chini korbo sing jota mansa bini je condolence service roga subai manai chesta khalaiba keba tini bini paithakni je narik mani jiri mang nairan bagai chini khajak honorable chini o kendranen chini barang emila Biswajit Koloi XEM barang sidirukni orhukne sinara mosina lida Sukram Debo tai village ni jota chini chairman member jota borokna sangborno lekhe kha khamani bisate jeng paithang nermon nanglai sing phali baikla langma chokna bo haiki saijama song jaro phai khana phaimani report to sina ba haina bo aham kurang khane je program thangai ba oroni area je buri rokman longiran ba tui bulai tlangai thangai phirogoi phai bo hatat khe aisa khela bol khela nai tongmani ba jarano hatat kai binara ustok kha jeng bishesh khai jara je jeng tiprasara ka abna tamnai tamana hawa ba manjo hai rokman